la patte et de faire l'acrobate. Est-ce que c'est normal pour un vieil animal de faire le funambule en habit de libellule? J'ai les deux défenses qui se disloquent, la trompe qui tremble et bat la breloque. J'ai la peau qui pend et la chair me cuit, les yeux de lapin blanc et le cœur tout gris. Allez tout le monde, Laissez-moi quitter ce cirque, les pistes dont je rêve, elles sont en Afrique. Laissez-moi partir en douce, parir aux éclats, dormir dans ma brousse. Voici le troisième apéro easy de la saison. Troisième, c'est-à-dire qu'on est en train de basculer. Comme il y en a 5 pour cette année, voilà le troisième. Donc, on a intitulé « Tout est relatif ». Tout est relatif parce que on peut être plus gros que le plus petit, ou plus petit que le plus gros. Enfin voilà, c'est selon dans quel ordre on se regarde. Et l'éléphant est certainement plus gros que la souris, on verra ça. Donc on va vous donner quelques exemples de gros, de ceux qui veulent se faire gros, de petits, de ceux qui veulent se faire petits. Et puis je vous remercie encore une fois d'être venus aussi nombreux. Nous sommes assez satisfaits tous autant qu'on est de voir que notre succès ne se dément pas, que vous êtes toujours fidèles et qu'on a la chance d'avoir encore le beau temps. J'ai les clés de la chapelle Saint-Flocel dans ma poche, mais on n'en aura pas besoin pour l'instant. Je remercie M. Fals, qui représente la mairie, sans qui nous ne pourrions pas faire ce que l'on fait tous les 15 jours cet été, qui nous offre l'apéritif, qui nous offre le saucisson aussi. Comment? La mairie, pas moi. Le représentant de la mairie. On est d'accord. Voilà. Et puis, comme d'habitude, on va commencer par notre petit Sassa, notre éléphant rose, notre petit Sassa rose. N'est-ce pas? Avec le petit verre de liqueur qui s'est adjoint à nous cette année. Il y avait eu des tentatives l'année dernière et puis finalement on a décidé que ça se ferait. Voilà le petit verre de liqueur. Se croire un personnage fort commun en France, on y fait l'homme d'importance. Et l'on n'est souvent qu'un bourgeois. C'est proprement le mal français. La sotte vanité nous est particulière. Les Espagnols sont vains, mais d'une autre manière. Leur orgueil me semble, en un mot, beaucoup plus faux, mais pas si sot. Donnons quelque image d'une autre, qui sans doute en vaut bien une autre. Un rat des plus petits voyait un éléphant des plus gros et raillait le marché un peu lent de la bête de haut parage qui marchait à gros équipements. Je suis devenue sage et je crains les voyeurs. Alors, je m'engloutis sous les herbes et je pense. Tellement sympathique qu'il décida par un beau matin de ne jamais piquer ni bête ni humain. Papillon caché dans l'herbe fleurie regardait un papillon voltigeant dans la prairie. L'insecte ailé brillait des plus vives couleurs, l'azur, la pourpre et l'or éclataient sur ses ailes. Jeune, beau petit maître, il court de fleur en fleur, prenant et quittant les plus belles. Oh, disait le grillon, que sont pour vivre heureux, vivant caché. Richesse, pauvre poète, travaillons. La chenille, en peinant sans cesse, devient le riche papillon. Les charnus, les fessus. Celles qui inquiétaient tant les puritains anglo-saxons qui, au XIXe siècle, voyaient
dans les tomates, l'œuvre du diable. Sœur, 10 ans. Regardez bien, ma sœur. Est-ce assez? Dites-moi, n'y suis-je point encore? Nenni. Mais voici donc. Point du tout. Mais voilà. Vous n'en approchez point. La chétive Pécore s'enfla si bien qu'elle creva. Devant une grenouille, fut saisi de ravissement. Il la contemple, il s'agenouille. Quel beau! Même le firmament semble être à sa portée. Le lourdeau se décide à l'imiter. Il marche, il saute, il court. Il va dans le torride après-midi d'été comme si mille tons le harcelaient sans cesse. De Clairette, mais son ami. De jamais lui conter Fleurette, j'avais promis. Un jour qu'on gardait ses chevrettes au champ, parmi l'herbe tendre et les pâquerettes, elle s'endormit. Durant son sommeil, indiscrète, une fourmi se glissa dans sa collerette. Quelle infamie! Moi, pour secourir la pauvrette, vite, je mis ma patte sur sa gorgerette. Elle a blêmi. Crime de lèse-bergerette j'avais commis. Par des gifles que rien n'arrête, je suis puni. Et pas des gifles d'opérette. Pas des demi. J'en ai gardé belle lurette le coup d'émis. Et lui à minuit, la grande Zoa, autour du cou se met un boa. Il y en a qui marmonnent que la grande Zoa, ce serait un homme, on nous dit ça. Il y en a qui marmonnent que la grande Zoa, ce serait un homme, on nous dit ça. Mais soudain la lumière apparut et des sons frappèrent son oreille. Mimi, petite souris, je t'ai gardé un croque-monsieur. Viens voir, petite souris, y a du jambon, c'est délicieux. Et le marteau n'était destiné qu'à planter un clou. Viens donc te régaler, petite souris, sors de ton trou. Ah non, faut d'abord mettre ailleurs le piège qui est à l'intérieur et au chaud. Mini, petite souris, viens donc manger tout ça, petite souris, sors de ton trou. Alors si tu m'invites, pourquoi cette cartouche de dynamite?